I tini. Mane oi obo ban sinjak sila daro sebla sa yam terok tai ko side tite pura. O bike no phalna phalna hinwi ang mujung tongmani. Tamo omo bwtwi kahai. Oma oma da. Yang ni simi ta. Problem na yo, no ang le bulai nya. Mother! So hello guys, once again welcome back to my YouTube channel. Bairok bahai tongma, norok jotono semana ang oro phaikha khe vlog chengo, tamo bagwi himle bwskango content tongo. Kuna hamya ta wansadi, abo just tei ko amo hai ta. Hingke so tinini din hingke to Saraswati ni salta swkang belai excited. Tini tabuk ang dara rok, dara song bai dol bai rok bai malainai tabuk thangwi tongo Bormara o chini jaga o da Daniel ni gari rok bo hi boya. Hingke check da khaino tei tam khaisina jotoi sinijak hai da. Amo hai da. So tini ni din hingke belai no belai no special khwna Saraswati ni hinwi pura lama rogo bui rok pura tamon sanai lama rok sap khaile pura rilang tonglaio thanda babai khe wa rok kailaio tam tam rok khaiwi. So ani para ni dara song chini para ni chwrai rok jol jak tongmai khwna dol rok ano logi riya hinwi mane ang logi riya hinwi borok no borok khe sida khailai tonglaio. So tabuk wngkha ang thangwi tongo chini jaga o, chini jaga mane in the sense mane amani para ta, amani para, Dadudi para. Bormora o nairengo susto khe pura. Ah jaga o tini dara song phainai dol rok phainai picnic chalainai susto khe malainai malaimani belai tongthok bwskango chicks lala rok hello like rok debo nang naithok. Hingke ang tini kun phan thup jagya do gloves kun phan thup jagya just belai no excited ni bagwi o thangmani bagwi mane haino just bolongo thangnai bwla hingke belai abo kaham khe phai kun lab kwrwi. Hingke just normal khe phaikha hingke ang norok ah jaga thang phunuknai tam tam rok bahai asa bise gobro bai ta ah jaga thangwi vlog khaima glak mobile bai vlog ma khainai hingke network to mano network to maya current bo sokya ko hingke abono bai rok norok nai simi tongo tini belai belai tini belai interesting nangnai si belai excited hingke chwng omo haino jora mane tamo sanai school life paikha hingke college life paikha hingke jotoni bagwi no kaisa special focus wngwi thango joto jaga o no, baksa bo family, baksa bo nijini business, baksa bo nijini job, jotono jani ja kaisa wngwi thango, joto chwng somoi maya malaina bagwi. Hingke omo se dol rokni Kailabari, sinijak rokni Kailabari, common mutual friend ni Kailabari, hingke simi se malai, mane malaijago. Yakaba personally, individually text khailaiye, nwng bo tino free, ang bo tino free, salaiya kawui, sabo bo tino free, hingke kaisa jaga malailaio ta, amo hai ta. Hingke so chini bo tini exactly amo haino, hingke tabuk thangwi tongo. Bahai wngno saimanya, but belai no excited, belai no mane moja no wngnai chini group to chwng belai no ma ragin simi school ni simi phano mane sailab kwrwi hai si, sailab kwrwi. Norok ni baksa sinijak phano chwnglai tongo hai si. Mane oi obo ban sinijak sila daro sebla sa yam terok tei ko side tite pura thanda khe wngkha tini tabara se kisa memeng tongo sa. Susto khe. Hingke Saraswati ni vlog rok da khaijakgo saimanya ang vlog rok to khaina hinwi uansukgwi tongo. Abo belai no moja wnglainai chini para o, chini para, chini yang mane tamo sana chini yang para area chukti chini oro simi se kaio agini simi phano. Mane chini dara song narak mani ta hingke chwngbo chwng tabuk dara song se khaio hingke chwngbo abono naragwi tongkha. Hingke amtwi kheno chain hai khe thanglai sinai tabuk. Mane next generation, next generation, next, next tamo hai tei ko. Hingke abono khaina nango. Oi, thangna dok. Ang ukulok manwi twijak bwla, suspension no hard khaijak, tam khaijak bagwi ang haino tini aswk rush khe chalok liya ta. But tophon si ko, haino ta minimum tophon si ko 50, 60. So, bai rok norok ba jaga thang malai sinai, direct waisa bai susto khai tei bisil chaliya, tophon ta jaga thang malai sinai. Ani GoPro to lila, norok jotono saimana, tongma chama tam tam rok wngo. Belai kahini kwtal kok kok sao bo bosor bosor no mane somoi somoi no. So yeah, belai no hambai norok no aswk support khai tongmani bagwi abo khe ma sanai hai se norok no. Aswk khe thasajak and almost 10K kakha, 9K kakha, wow, belai no belai no hambai aboni bagwi. Tei waisa norok no thanda babai misti khai chwng misti awandru chalainai hinda 10K simi kaka thung. Waisa no lilang lainai chwng bo bui hai khaiwi. Se belai no mar khe khaimaya phano. At least, are, kaisa single digit ni double digit thangmani kisa manglain ta misti hinda. Yeah, yeah. So finally sopaikha, mama song sida naising laijak wngkha na. Dol bai rok waisa saka o. Susto khe biko biko nus nukya bwla. Na thalai kha no sogwi tongwi laikha no. Lama sin laijak ba. O sogwi tongwi laikha no bwle. Call khainai gana oro tongtwi. Ala oro mala phaina hwn tongmano borokno. Call khainai gana. Miss call tongo. Iko saya de. Hello. Borsa, mankha gana lainai. Norok ta bo jaga ba? Thi ta jaga siko ale sopai tokha. Oro ta 4 number gate o. Naireng hapma lama. Borok Chompanogoro siku. Dak desi tok pailene kok salaio. Do kuning ya, are tini si bele onek dini pore, let's go in the party kora de, ang bike bari ke tubu nai de. Obo wngkha table, obo wngkha chair, folding chair, ah jaga thangwi kisa haino rest rok, jesphano kaisa ta belai interesting khaina bagwi. Hingkai iko obo ta, oro table ah jaga tong, tong, mane ang waisa phano paimani use khaiya kho da, ang even tent bo paijak, ang tent bo use khaiya kho. So jotono ah jaga thangwi norok unboxing khai phunuknai, unboxing khai tei plus use khai phunuknai. Bike belai no moila wngjak, belai no chalokjak, jatri pot khaikha onek, onek khaikha o bike belai no use khaijak kasi hit khai. Mane je paimani je rang usul, amtwi kheno khaijak, mane je rangni moto kheno usul khaijak, susto khai. So ang tei modification khaina tongkho. O bike no phalna phalna hinwi ang mujung tongmani, because tamni bagwi himale same engine, same performance khaiwi RC 390 kogwi tongo, belai ni hit wngjak ang, belai hit wngjak ang, and moreover RC ni bagwi horsepower teksa kwbang phano mano, teksa rev line teksa kwbang phano mano, aboni bagwi ang paina tongmani, mane muchung tongmani ta phalnani obono hinwi, but naigena tabuk apatoto naigena, jai hok. So aro thang malai sinai norok bai phatsa. Aw yang ayang tino. Wah, susto ko sobai le da thang no. Karon rile jak ye, tini khe bwslai bai. Uhu. Bahar lai, bahar lai di. Chol, chol. Wan ha view bwswk hit. Je naithogo. Pura hiri, abo hiri ra, thasi ra da pore. Ei, paragliding khaina da. Hini to, hini to kha. Oi, da pore. A chair bai achukgwi photo bujak, achukgwi photo bujak de. Oi, o ma, oi, test khainai o. Hit, hit, o ma, view naithok suka. Wah. Oi, oi. Ayang ti yang, yang nahari si. O amti da, o ma, yakung der na ayang ti. Tini lilang nai do kahini. I have phobia. Budi, budi. Budi. Ma, kiri jaman bo. Dok kisa mwkhang phunuk ta. Wait. Ih, tini. Hingke tini landslide jaga human slide wngnai ta. English mai kata se. Ang le pura. O pura chat jat kun romjaknai kwrwi. Kalaijak tong nai. Saka wa tam tam naituk laikha. Oi, ayang o tok rok sam tong laikho, somoi kwrwi kha. Hit khe pura. Bwslai yang tep tang tong lai. Rang kok sao. Block arong ti jao kha, status na ning jao kha. Nang nang jaya ba? Nang jaya ping phatri nang. Da ko ka khali. Ya si aro paper kwrwi ja, kison budi kwrwi ja noro. Hap kai, by chance. O block aro kison brand kwrwi. Ulo da omo tiseri jang de hanjak tongno hano. Kuthumui da. Ohi controversy. Block aro no bo bahai ke siya hen hintre. Ang location share na da. Ha? Nok borok. Monphuda. Goli. Monphuda goli station ko. Stationery dukan. Ang hai di sabo hai. De. Dukano sabo di. Ei da moro phaijak mle bo. Hey, nor problem na yo. Na ang bulai nya. Ano bulai nya klai kha. Iko boy pulai bulai di. Oi, ang da prank chakur. Thok nai de. Thok do kutu tep keba. Pa chwng khamle mangso sumani. Thok kep tubu ya. Thok do tubu keba. Thaipulo baga. Ayang bagang tong na. To hi rala. Chengra ya. Yang ni simita. I nosto khai rika tei si haja. Gudok, gudok kholob bai kena le. Kholob bai kena. Kholob jai ko, ko. Abono sokok kholob di, arono. Bingka abo tai sokok mali. Pa ta tang le kale nung nung ka. Ba. Hei, mui tongko. Tam kwcharo mankha. Hai de phaji wngkha. Hai tamo gorom ya kan. Ang tini khana hinja tamo khana le. Not good. Others are not eating still. Ei, abo chaya, kok khe chalai di. Ano chalo, chalo. Wngkha bwswk video. Mother! Mera dil. Padi. Kha, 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 siri kha, yang. Oi, chini tubri. Papa sini tang lai khe. Wah, bo kule nai, sa jaga, sa jaga de. Eh, jaga de. Jaga de. Borok kaham ba. Oma, oma, da bre bisi. Pura sijak chungo. Ba. Oma, nai da bo. Asuk ba mantar de, baba. Ei, ang tang hisab khai tong sa. Ei, hisab khayo. Hisab ya le. Bo, pura America. Ang ni mai pai bla so, yang pa ya. Finally, pailai kha, susto. Asa thang bai kle leng lai ja, sar thang di. Tamo bwtwi kahai. Omo, habung komana se lengkha. Tak phirok tonglaio, guys. Oh, phirok tonglaio, guys, rok tifu. Omo, omo, hadlwi. Lengma bangkha. So, belai no tongthok laikha. Norok bwskang clip o nugwi mankha na. Belai ni hit khe mairok chalaikha, belai no tongthok. So, obo no wngkha ros. Obo no wngkha enjoyment hai se. Omo hai khe tongna nango, hai se su. So, belai no tongthok laikha, belai no moja, belai no hasi khusi. Kuno khe kuno kok banglaiya, kuno buya, belai no interesting. So, tak phirok tonglaikha, kaisa jaga bathagwi stop khailainai, aphuru simi hwnkha khe janja thalai sinai ta. Ang simi no ani Teliamura thanani, tei bad baki jotono Montfort mangsi, Montfort, Reka ba Agartala. So, aboni ta. Hwnkhe belai no hambai, ano vlog no paiphlaiya swk nai tongmani bagwi. Hwnkhe omo hai content mana bagwi teibo tei naina bagwi norok subscribe khai tongdi, ano oro teibo multiple content norok nukmanai. Hwnkhe aswkno malai phirang teisa hai next vlog o kwcharo jespan tongkha khe norok phunukgwno. So tini bagwi aswk nung sinai. So let's go party, sikna kung chera maro mis dal sana suara. Chwng pura noi jon, noi jon bujikha da, susto bara thanda.